Willkommen zurück bei Red Dead Redemption 2. Wir sind gerade dabei Jack zu spielen. Oh, Jack 20, das ist schön. Das ist ja sehr schön. Herr Klinkschinger besuchen. König? Komm her, 20. Ah, da kommt noch einer. Ach Mist. Ach Mist. Well, we had to end some time I guess. Ain't that the truth? Bet's it. Hmm. That's it for Bet's. 7. 3 sind 10. 10 here. I'm a double down. Jawoll. Okay, then 19. And 15. I'll take one. And bust. Okay, 16. That's it. That's it. Alright. Das war schön. Bet's please. Okay, I've got your Bet's. Let's go. Ach du Scheiße. 14. 14. 14 ist ne doofe. Ja. 14 ist scheiße. Aber. Ja. 15. 15. 15. 18. 17. 15.. 20. 20. ций. Ah ja. 18. All bets are in. König. Aller um 20. Er kommt jetzt mit 21 um die Ecke. Das ist es für die Betten. Fünf? Fünfzehn. Fünfzehn. Ich nehme ein Karte. Eighty. Reicht. Fünfzehn hier. Ich passe. Eleven. Dublin. Twenty-one. Damn, that's good. And fifteen. Nah, I don't think so. Twelve. Thirteen. Seventeen. Good for you. There we go. They call this relaxing? Betten in. Hmm. Mal gucken, was jetzt kommt. Okay, I've got your Betten. Let's go. Achso, okay. Und jetzt noch ein König oder sowas. Dann bin ich... Was ist das denn für ein Scheiß? Thirteen. Äh. Karte. We're at twelve. Keep them coming. Fifteen. Guess I'll have to try again. Bust. Ja, war klar, dass er jetzt kommt. War so klar. Äh. Sixteen. Stand. Fourteen. I'm not sure it ain't first. Eighteen, all right. Okay, sixteen. Ja. Sixteen. Eighteen. Oh, come on. Bad luck can't last forever, right? Can't win them all, they say. It's under control. Let's see your bets. Aye, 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 aye. All bets are in. Fünf. Sixteen. Okay, sixteen. Sixteen. Hit me. Sixteen. Yep, card. Went pace. Ah, damn. Fuck it off. Twenty. Fourteen, here. Yeah, I'll take one. Eighteen, all right. Now, nothing for me. One off. Twenty. Mm, no. Twelve. And now it's cooking. Cindy. Mm, better than nothing. Yeah, that's for sure. Eh, gotta go to work. Animals don't kill themselves. All right. Cool, ich, ich spiel nochmal zehn. Bets, please. No more bets this round. Dame. Oh, 17 ist so eine scheiß Zahl. Oh, 17. Mm, 13. Gone. 17. 13. Hit me. That's that. Just missed it. Twenty. No way. Missed. This is all about to change. Let's see your bets. Come on here. That's it for bets. Oomph. Oh, yes. Seven. I'll take a card. Eighteen. Card, please. Oh, okay then. Nineteen. One off. Twenty. Pass. Thirteen. Get a nine. Nineteen. Not to be sniffed at. You ever played this before? With other people? Just shut up, will ya? Es hat nicht sollen sein. Betts, please. All bets are in. Uh... It's all. Five. Give me a card. And 15. Card. Oh, shit. Jan. Okay, then. Nineteen. Ten. I say double. Twenty. Fifteen. And... Shit, we had to... No, with 15, that would have been just shot. I don't know if you had a card, you know? Ah, damn. Let's see your bets. Mann, oh, man, oh, man. Okay, I've got your bets. Let's go. Was sind das für Karten? Nine. I'll take a card. Nineteen. Ja. Okay, sixteen. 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 Now, I'm gonna stand. Thirteen. I'll take it. Ugh. All right. Let's turn this around. Yeah, that's for sure. Betts in. That's it for bets. 21, all the money. Well, well. Showing how it's done. Look at that. Damn it. Blackjack. Bets, please. It's close. Come on, then. Yeah. All bets are in. Das sind fünfzehn. Good morning. How's your look? And fifteen. What will it be? What do we do? What do we do? Stand. We're at twelve. I'll take one. Of all the... Yeah, we'd have gotten those. And six. Give me card. Okay, sixteen. Same as before. And bust. Ah, it's just too bad. That's enough from you. What the hell? Twenty? Yeah. It's not too much. Okay, let's see your bets. Somehow. Okay, I've got your bets. Let's go. What? Come, let's get ten or so. Ah. Hot damn, now that's what I'm talking about. Card, please. Fourteen? Yeah, again. Das ist doch ein Witz, ist das doch. Meine Güte. Fifteen. No. Twenty? No, I don't think so. Wir hatten 14 gehabt. Okay, then. Nineteen. Where are you getting the kind of money to lose like that? You trying to annoy me, huh? All right, I'm done here. Thanks for playing. You be well. Bets, please. Be kind. Eighteen, all right. They reckon enough of these railroad lines to pop enough to put carriage drives. Come on, look at me go. Blow me down. At last. Bets in. That's it for Bets. Insurance, anyone? Sure. Der Geber zieht ein Ass. Die Spieler können sich mit einer Versicherungswette schützen, die 2 zu 1 ausbezahlt wird, wenn er einen Blackjack hat. Oh, komm, machen wir einfach mal. Nein. Yep, card. Thirteen. Give me a card. Fourteen, here. I'll take a card. No. Es war so klar. Es war so klar. Eight on the table? Give me a card. Seventeen. Ja, schon wieder. Eighteen? Ja. Damn. Ah. Let's see your bets. Okay, I've got your bets. Let's go. All right. Okay, then. Nineteen. Thirteen. It's a pass for me. Twelve. Mm-hmm. Thirteen. Das darf nicht wahr sein. Damn. Das darf doch nicht wahr sein. Bets in. All bets are in. Zehn. Dreizehn. Do we have any insurance bets? Hm. Mache ich diesmal nicht. That's Blackjack. Ist klar, diesmal, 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 wenn ich es nicht mache, hat er natürlich ein Blackjack. Ist, ist, war... Wirst du dir nur verarscht, dass du da... Das kann doch nicht sein. Das darf doch echt nicht wahr sein. Oh, wir hätten ein Zwanzig gehabt. What? What off? Are you kidding me? What the hell is this? Oh. Let's see your bets. Well, ain't you just a delight for all the senses? I'll try my luck. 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 That's it for bets. Sechs. Sechzehn. Okay. Okay. Sixteen. Yep. Card. And bust. What a load of garbage. Eleven. Double down. Twenty-one. Thirteen. Give me card. Woo. Seventeen. No. We're at twelve. Seventeen. Seventeen. Ha. Oh man ey. Betts please. Okay. I've got your bets. Let's go. Ha. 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 Onwards we march. Twelve. Hit me. Fourteen here. Hit again. Eighteen. All right. Seven. Hit me. Woo. Seventeen. Plenty. Damn it. Oh, I'm glad I hate you right now. Damn. I keep losing. This is awful. Let's see your bets. Now's my time. Here we go. No more bets this round. Okay. Are you sure and ten? What are you kidding? Oh. What a fuck. Oh, don't you? What? The Game of Thrones is on the left. At the time? No. I'll give up the rest, I got out. Oh, I can't believe it. I can't believe it. The notch. Fourteen. Läuft halt, fand ich. 8 und 18 und 18 14 hier wir at 12 go on hey there 21 we're real lucky okay 11 let's go double down 19 get a 9 okay come on yes indeed you punch drunk friend you might want to take a step back I don't remember asking you es läuft einfach nicht that's some bitch high rolls me again I'm gonna ring his neck here we go bets please here we go come on okay I've got your bets let's go so I'm gonna double down one off 20 okay 16 das ist gar nicht mal schlecht 16 and again bust 14 yeah I'll take one 19 nope 12 give me card 17 11 and 15 okay 16 we're all last 16 19 21 21 20 22 22 9 Wir sind 12 Gib mir ein Karte Okay, dann 19 12 Karte 17 Ich passe 17 16 19 Nein, ich glaube nicht 13 20 Das ist doch nicht wahr Das darf doch nicht wahr sein Let's see your bets All bets are in So ein Mist Das war doch nichts 20 I'm skipping this one Okay, then 19 We're at 12 Gimme a card Dang it 12 17 All adds up Congrats, good win Well, that certainly was enjoyable But I gotta run All the best Bets in Okay Okay, I've got your bets Let's go 10 13 Wir warten doch nochmal mit Doppeldoor nichts 13 I'll double 20 Also 14 Hit me Okay, 16 Hit again Oh, I'm sorry I've got this well in hand, thanks 19 Let's do this Sehr schön Sorry about that Nothing I can't absorb Let's see your bets We have a bit of a win No more bets this round Yes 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 Blackjack 21 Do we have any insurance bets? Ey, wir haben schon 21 Ach komm, wir machen's einfach Zweimal Blickjack 14 Cod And bust Bets, please Ay, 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 ay That's it for bets Ach, Gott Insurance, anyone? Nein, diesmal nicht Hm, I think Double down Come on 20 5 Sehr schön 15 And again That's it 14 here Go on 18 18 Let's go Alright, let's go Let's see your bets Ach ja Okay, I've got your bets Let's go 7 10 Do we have any insurance bets? Hmm 10 here Hmm Double down 12 Ah, Eta 16 Cod Wages of gaming, I guess Oh, money Oh, money No more bets this round 4 Oh, Gott Nice and easy Insurance, anyone? I'll pass Nee, hat er nicht Zeig doch 6 Card 11 I'll take a card 19 Reicht Lucky 7 Hit me 16 Card One off 20 20 And 15 13 Okay, 16 Way to catch Yeah But we still have to say Was wir jetzt machen Wir setzen jetzt Alles Das letzte Blatt Was wir spielen werden Wir werden jetzt Alles setzen Was wir haben Entweder Gewinnen wir Was vernünftiges Oder wir haben Alles verloren Dann ist das eben so Das ist es für bets Wenn wir jetzt ein Blackjack Das wäre der Hammer Ah Das Ich weiß Wie das Ist nicht dein Ernst Na gut Wir haben alles Verloren Pass auf Wir machen jetzt Einmal reinkaufen Ja Wir kaufen uns Einmal rein Und setzen alles Das war Jetzt So Wir haben 10 Und das machen wir Double Ach geht da gar nicht Wir können nur Karte nehmen Äh Okay Stopp Entweder klappt das Jetzt oder nicht Wenn es nicht klappt Hören wir auf Wenn es klappt Dann haben wir Auch auf Also Komm und jetzt Und jetzt Dann bist du raus Scheiße Na gut Dann würde ich sagen Freunde Das war es für heute Ja Ich habe eine Stunde Blackjack gespielt Insgesamt Und haben 8 Dollar Verloren Geht doch eigentlich Wir bleiben hier oben stehen Machen wir am nächsten Mal Weiter Wir spielen allerdings Dann keine Karten Ja Ich hoffe ihr seid Beim nächsten Mal Trotzdem mit dabei Bis dahin Und Ciao